Bagus, Erik. Sektorannya. Salah baca ini. Ayo, Ronaldo. Ronaldo. Ah, just one. Finish. Huh? No, huh? Just one, three, four. Lah. Oi. Jangan minta di sini. Ini temanmu sudah ada, yang hitam. Wah. Jangan, ini kan sudah ada temanmu di sini. Ini tau berempat, berempat. Ganti, ganti. Punna allo-allo latihan baru 40 orang di dalam. Oke, oke. Apa?